faafeiloai atu i le paia o si o tatou atunuu i lenei foi afiafi o le Sapati o le Alii. O lea foi ua toe amatalia le tatou polokalame masani, ia, i lenei foi aso Sa 15 o Me, nei lava tausaga 2022 e pei ona masani ai i aso Sa taitasi o le Maota o Samoa o lo o gaosi ma lagiina ai viiga o le Atua Soifua i le aso ma le aso. Faatalofa atu Samoa i le tapuaiga mau i le paia o le tatou atunuu o lo o afifio ma papaaao e le gata i Sisini nei, ia ae faapea foi i so o se setete o Ausetalia, ia aemaise foi atunuu mamao i Niu Sila ma Amerika o lo o faafogafoga tapuai mai i lenei foi vaega o le afiafi. Malo lava soifua folau, malo soifua manuia, ia aemaise foi le lagi e mama ma la outou tapuaiga, malo le onosai, ia malo foi le lavapapale. Talofa, talofa lava, ia aemaise foi ia le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se Peteli tapuai ma outou faletua, talofa, talofa lava, malo soifua, le paia o le ituaiga sa i afioga i alii patele, ia aemaise foi tamaitai sa so o se fata o lo o galulue ma folafola ai le upu a le Atua i totonu o le faatalaleleiga. Ia aemaise foi ia lau Afioga i le Taitaifono Futialo Faleono, ia, ma lou faletua faapea foi Sister Agnes Faleono, malo lava le soifua manuia i lenei foi aso sa, le aso paia o le Atua. Faapea foi le Afioga i le Peresetene ia Falavaau Penese ma le paia o le Ekalesia i le nofo a matafale, ia, malo le tapuai, malo foi le onosai i lenei aso. Ia, aemaise foi ia so o se vaega o le tatou Ekalesia o lo o faafogafoga tapuai mai, ia, e faatalofa atu le Maota o Samoa Viiga, lea foi ua matou faatasi ma le Afioga i le Faatonu, le Afioga i le Tapaau Faasina ia Toleafoa, ia, aemaise foi le Afioga ia Laufili, lea ua matou mafuta i lenei aso, ia, e galulue ma avatu foi ni tala, ia, aua le faafogafoga tapuai a le tatou nuu. Talofa lau Afioga i le Faatonu Toleafoa, faapea foi lau Afioga Laufili, Arona Faigafa, malo lava le lavapapale, malo foi le onosai i lenei aso i lua afioga. Tatou taufai faamalo, ia, masalo o lea ua faafofoga foi le tatou atunuu i le itula o lenei afiafi, aemaise foi le amatalia o le tatou polokalame i le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Ia, lea ua i ai lava se itu o lenei o le tatou atunuu e le i oo i ai lau sausaunoaga i paia ma mamalu foi o so tatou atunuu e le toe aveesea i se iota se tasi, ia o paia lava mai le amataga e oo lava i le gataaga. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga ia Toleafoa, lea ua matou faatasi i lenei afiafi, ua maua foi se avanoa matou te galulue atu ai foi lenei afiafi, ia, aua foi le tautuaina o si o tatou atunuu i luga o ala o tafailagi i faasalalauga o lo o tatou faatasi i le aso ma le aso. Ia, o le matou toe faaopoopo atu lea i lau fetalaiga Taialii Alataua Leonia Tufuga, ia, malo foi le soifua manuia ma le lagi e mama i lau fetalaiga. Malo le soifua manuia. Ia, manuia lau Afioga Laufili Arona Faigafa. Faafetai lava mo le faatalofa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ia, ou te iloa ia lau fetalaiga Taialataua, ia lea ua uma ona e faatulima foi ma faapena foi ona e faatalofa foi i paaga masani a le tatou polokalame. Ia, e i ai le manatu, lea la tatou, e i ai le manatu maualuga lava i lau fetalaiga Taialataua, ia, ua le auala mai foi le tamaitai a le Maota, e tusa foi ma tulaga masani ai. Ia, a o oe la lea ua fai ma Fofoga Fetalai o le tatou. Ua galo le faatalofa i le tausaga o le polokalame. Ia, talofa lava lau susuga e Nu'u, pe afai e faafofoga mai, ia, faamalulu atu lava o lea ua uma ona ou popole i ou autafa ia e lua, a ua galo ai le faatalofa i faigata le o oe o le tausala o le polokalame. Ia, malo lava le tapuai tina, malo lava. Masalo e toe o se aga, ia ona e taunuu mai foi lea ma faaauau le polokalame masani e pei ona matou galulue i lenei aso. Ia, ae malo lava le tapuai mai ma tatalo foi mo le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia, i lenei aso aemaise le agai i luma. Faafetai lava. Ia, pei o le tulaga lena, i lea foi ua tatou faatasi foi ma le Afioga foi ia Laufili Faigafa, e le fou ia te outou. Ia o tama tuai ia o le maea, ia o toeaiina foi ia o lenei vaitaimi ua tatou mafuta ai. ia maua lava le avanoa, ia faapena ona mai tatou feoeoeai i luga o le ea, ia o faafofoga foi tama ma tina matua o si o tatou atunuu. Ia malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, Soifua manuia i lau afioga po o le Fofoga, le kapau faasisiga, Afioga i le Faatonu. Taitai Faatonu o le tatou polokalame, Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, pei o le tulaga lena leaga o lea e faigata foi ia te au le silasila mai foi o le vasega po o le silasila mai foi o le tatou au tusitusi. Ia, e leai se isi o oulua o finale o gafa mai luga o le tatou Facebook. Ia, e faatalofa atu foi i paaga masani o le tatou polokalame. Ia, le aso lenei, ou te iloa foi ia Laufili, ia, o maua ma le fetalaiga ia Taialatou Lio Voli Tufuga, ia sa ma misa le misa palagi. Ia, ma feoloolo foi sina tufaaga na mua mai i le si toeaina palagi lea na tufaina mai ia kalasia foi i lenei aso. Te le iloa la ia Taialatou po o le a sana mea na maua. O le te mafaufau lau Afioga Laufili, o le lauga a le faifeau, o le sauaina o pagapa ma i totonu o le o Lusa ma a. Ia, pei ona malaga i Atioka ma, ia, peitai na toe iu lelei lava foi toeaiina ina ua toe laveaiina ma faamagalo i ai ia e na latou ita. Ia, pau lava le mea na ou pue maia, ia, ae leaga ua faanenefu le lauga a le toeaina i le isi taimi, le afioga ia Pateni. Ia, pei pau lena o si mea na, ia, a o viiga o le Atua ia e le tau talatalaina viiga o le Atua na lagiina foi e si a matou aufaipese ma, ia, faafetai mai foi ia paia o Samoa o e na matou tapuai faatasi i le Misa. Ia, o viiga o le Atua e vivii ai ma faafoi le viiga ma le faafetai i le tatou Tama i le Lagi, aemaise foi o le faafetai o galuega lelei uma o le vaiaso ma feau ma galuega. Ia, lea ua ave uma i le aso lenei. Toe amata ai foi le vaiaso fou mo isi feau ma galuega. Ia, tatou te talia foi na manuia pe tua ma ni a, pe o le toe soso atu lea lau Afioga i le Tapaau Faasisina e tusa o le faafesili. E lau Fili. Malo lava alii le tautua Ekalesia foi ma le agai atu foi i sauniga o lenei aso. E lagona lava foi le fiafia i lenei aso aua tatou te le mailoa foi mea e tutupu mai lea taimi i lea taimi, o le taeao i le po, o le po i le afiafi. Aua e le alofa o le Atua e le mafai ona tuulafoaiina lo outou soifua ma so tatou ola. E tele lava ona tatou agai i lea vaega ma lea vaega, ia, ae le mafai ona tuuina e le Atua le laveaiina ma le puipuiga o lo outou soifua. Ia, lea la e faalogologo atu foi ma matau atu foi i se upu folafola foi i lenei aso, ia masalo foi o le tusi lava lena lea foi na fai foi i si a matou foi Ekalesia. Masalo la o si a matou faifeau e a foi e matuai lelei lava toe o le toeaina pe ailoga e malolo le toeaina i le po i le faiga o le upu folafola a le Atua foi mo lana tapenaga mo le aso aua le fagaina foi lea o le upu faaleagaga i le upu folafola a le Atua. Ae e matuai viia le Atua foi i a tatou auauna paia o lo o latou lagoaina pea le finagalo o le Atua, ia, aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, aua foi ia lo outou soifua matutua, ia, aemaise foi o nai fanau iki i le latou tuputupu ae, ia, tautuaina ia foi aiga, aemaise foi o Malo, ia, aemaise o si o tatou atunuu pele i Samoa i tele o tulaga o lo o faaletonu mai ai ma tulaga faapea. Ia, pau lava lea o le tatou auupega tau, ia, o le tatou taufai tatalo aua se manuia o tatou aiga i nei atunuu o lo o tatou aumau ai, ia, aemaise o si o tatou atunuu pele i Samoa. Ia, pei o le toe faaopoopo atu lea i le saunoaga foi ma le fetalaiga a Taialataua, ia, aemaise foi le, masalo e le i lelei le faafofoga a Toleafoa Lauga aua o ia lea e gafa ma le piano Taialataua. Ae ou te iloa ou te iloa ailoga o toe fia maua e Toleafoa le lauga a le faifeau, aua o lea foi e folafola foi e ia i le vaiaso ia foi lana foi taumafaiga e maoae foi alii Taialataua le silafaga ma le silafaga a le Atua foi, ia, aemaise foi le faafofogaaga i si o tatou atunuu i le tomai faa-aposetolo lea ua i ai alii ia le ia Tapaau Faasisina alii. Ia pei a ta maua lava le faigalotu lea a Toleafoa i le taeao, ia ua ta mafafaga foi i le aso atoa. Malo lava le fai o le faiva, malo foi le na tauatai, ia, aua foi le manuia o si o tatou atunuu. Ia, se matou se kalale o lenei taimi o le tatou polokalame. Malo lava le saunoa. O le ala lena lea e tau fai atu se tala e ane le saunoaga a lau fili. Ae ke le popole i le tapau faasina o lea foi ua i ai tofi. A. O le aoao, o le faifeau, o le pakele maua uma ai i i. Ae ke le toe popole ma fesiligia i le tulaga o le matua o lenei aso, leaga o lea ou te sau ma au i le pepa. Ia, afai la ua silasila mai, ia, e moni lelei saunoaga. E tele na pese, pisi Toleafoa i ta le piano, ia, sue pese, vaega uma o le Misasa, ia, pei ua le kilia lelei le faalogo a le matua o le lauga a Patele si toeaina lea na faia le matou Misasa. Ia, ae o lea lava e i ai le pepa a toeaina e toe faitio ai ma malamalama lelei. Ia, e toe faaopoopo atu lava Kealakaua. O le isi vaega aua o lea foi e matamata mai luga i upega tafailagi foi i si atou foi Misasa foi ma le osigataulaga i vaitaimi foi o lo o outou pepese ai foi ma ae manaia tele ia si outou aufaipese. Ia pau lava o lea aua e ui lava aua e pei e toatele, ae pei lava e faalogo pei e le i ai ni tama i le tou aufaipese, e pei e tele lava pei lava o le o nai tina ma nai fanau lea e aumaia ia le a e tau le logona atu le malu a Taialataua. Ia ae a faapea lua te finagalo, ia e maua mai nisi mai o i tua taula mai tau faaleleia le tou aufaipese pe a faapea e lua te finagalo i ai. Faafetai lava. Ae malo lava le onosai, malo foi le tautua Ekalesia, ia, aua lava le manuia o tatou aiga i lenei foi atunuu o tatou aumau ai. Moni lelei le saunoaga lau Fili, ou te iloa o lea ua faafofoga mai tama ma tina matutua, ia o tama fetau lelei, fetau fitoina mo le tatou foi vaitaimi. Pau lava le mea, o lea ua tusi mai le matou vasega, fai mai le taupou o le vasega, fai mai, Kai aulelei ngai baby. Ioe, lea la se i tau faauma atu aua o lea ua oo mai le avanoa ia te au. Ia saunoa mai loa ma Tina Diana fai mai, ia e laiti lava nai baby. Ia e fetaui la i le mea lea ua e saunoa ai lau Fiti. A o le mea lea lea ua tatou talanoa ai, o le agaga maualuga lava, ia o lena, tatou foi sa tatou o i le lotu. O au la, e tolu au mea na maua, na maua mai le Aso Faraile, ia na maua mai foi ananafi, toe maua mai ananei. O le Aso Faraile lea sa ou faalogologo ai i le faaolaola o le fale o manu. O lo o faapena ona fai mai le polokalame a le Afioga i le Aposetolo ia Patolo, ia ma le faletua ia Lima. Ina ou faalogologo lea, manaia ia o le tufa, o tatou uma lava, na aumai ai le feau a le Atua tatou te talai. O le mea lea na ou mafaufau ai, tumau ai lea i lou ulu. E oo mai ananafi, o faalogologo i le Professor Afualo, na muamua fai le lalolagi muamua atu e le i faapea na malele le Atua i le lalolagi o tatou. Sa i ai le agelu, le gata la o Mikaele le Akanelu, ae sa i ai le isi agelu faamoemoeina a le Atua, e suafa ia Lusefelo. Ia o le mea lena na taofi mai ananafi. Lea na ou fesili i le Professor, po o gafea le taimi na fau ai e le Atua Lusefelo, a o lea ua fai Atamu ma Eva i le uluai tagata. Ia na ona faatoa malamalama, manaia le faamolemole Professor. Ah, lona uiga, e fananau mai Atamu ma Eva, ua leva ona i lalo Lusifelo. Ioe, lona uiga la, ah, e tu se isi itu, afine le laufili ma Taialata ua lio. Tulai se isi itu, tatou te mai, ua leva ona i ai Satani. Ah, lea ua faaigoa nei o King, ah, lea faaigoa nei o King Pelo, ua leva, ua leva ona i ai Satani, ah, aua e tele lava igoa o Satani, ah, o Satani, o Faalafua, o Pepelo, o Kalepe, o suafa uma ia, o suafa uma, o suafa Satani. Lea la ua i ai nei, e i ai foi la le isi suafa lea tatou te faalogo fou foi, ia o King. Pei la o le uiga o le faamatalaga, e tolu la au mea na maua. Ioe, o le a lea e te fai mai o au na o le tātā le piano ae leai. Leai, o aga nei la, o le mea na maua nei, o le alofa i le isi i le isi. O le, a, ia e alofa i le Atua, a. O le mea taua lena e faamanatu, o le alofa, a. Afai e le o i ai le alofa ia te oe, e le o i ai le Atua ia te oe. Lona uiga o le isi suafa o le Atua, o le alofa. Lona uiga e manao e te pei e finale e tai pei o te amio finale e te talu e represent ia le Atua, ia ia te oe le alofa. Ia o au faaiuga e fai, ia ia te oe le faaiuga alofa. Ni au mea e fai, ia te oe le alofa. Pei o le mea lena e mafua ai na ou manatu, se i o tatou mai se i o tatou fetufaai. Ioe, leaga o lea ou te fai atu i le matou vasega, o ai e latalata mai i le Maota o Samoa Viiga le Atua nei i Pitwheel i Mildred. Tele lava le avanoa tatou te tufa ai. Ia, ou te iloa ua avanoa foi, ua aoga foi ua le maua le malosi i le tamaitai o le Maota, ia lea ua tatou faatasi ai. Ioe, ia, o lona uiga lena i lau faalogologo atu, ia o lua o tama matua o le feau a le Atua. Ioe. Ae alu atu le fou aua e toe tautulituliloa atu la le vaega lena aua o lea ua faalogologo atu ma faafofoga foi ia Taialataua, ia aemaise foi le faafofogaaga i si o tatou atunuu. O lea ua ou matau atu na e maua mai le tama lea o Lusifelo mai le mai le mai le amataga. Ioe. Ia e pei e sao aua sa tai foi meomeo aoga Aso Sa i vaitaimi ia sa ta faalogologo lava foi leaga o le leaga o le agelu faamoemoeina lena a le Atua. A, o le agelu o le o le faamo o le o le tama lena e mautua matautia e pei e numera tasi lava le tama lena i le silasila a le Atua ae pei lava ua Ua fai foi ua fia, ua fia tupu foi ia, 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 Lusifelo. Ia Lusifelo. Ia pei o mea na na sa toese ai lona. Tusa o le faatusaga sa faatusa ai, a, pei o le Ao o le Malo ma le Palemia, a, pei la o le Palemia o Lusifelo, a o le Ao o le Malo le Atua, a, ia ua fia ao malo foi le, a, ia tuli mai loa i lalo, a. E liga la na ua fetaui ia la le tuu mai o Lusifelo i le mea lea e tupu nei. Ioe, ae le gata i lena, e i ai lana vaega, o le tasi o vaetolu. O lona uiga, o le matua tele o le vaega a Lusifelo. Ioe. E le tatau la ona tatou tuutuumamaina. E i ai le upu lea na saunoa ai le afina le tama mai o i Salelologa, aua le tufaua, aua le tufaua ia Lusifelo ma lana vaega. Leaga e tasi o vaetolu, agelu uma, tele o agelu leaga lea e i ai, feafioai solo i lalo. Na omai faatasi aua na palota ia Lusifelo. Ia mo information mo le tatou malamalamaaga. Ia o lou na toe faasoa atu, e le mama ia te au ia. Sorry. Ia, e matautia alii le. Pei o le. Ia, e faapea ua agaga faamuta i ina ia foi le, i lona tulaga foi sa taumafai i ai. Ia ka faapea la ua uma atu ai Lusifelo i na vaitaimi. O lena la o lea e tele lava le Lusifelo lea i ai nei alii i le lalolagi lea tatou te i ai alii. O lea ua sauni palota. Sauni foi le vaega, a, ia e le tatau lava ona tatou faavaivai. A, tatau lava ona tatou tuu, ia amuia se valaau mai le Atua, o sao le pito la e tu ai. A, ia pei o le tulaga lena, aua o le mea lea ua ou iloa nei, a, o le tele o le au taufaasese, a, ia e moni lele upu na fai mai ai Iesu, a, ia finale, ia, ia i ai kemi o le a aumai ai perofeta pepelo, a, e i ai kemi o le a aumai ai talaiga pepelo, a. Ia, e le faapea la ni talaiga o lotu ua tatou lotu, a, talaiga la ia, a, fea, la avatu tou miliona, a, la i ai kemi e aumai mea, ia la tatou matua mautinoa lava lena mea lau fili, a. Ia tailo ia te ia latou o au ia, ou te pese i aso uma, aisea, faatoa ou lua atu lava ia tiapolo ma latou mailei. Tau faasee, lea la fai le tatou faiga palota lea e fai nei, ia lea foi ta vaai atu i le mea na la e tupu. A faalavelave lau, tau leai ni mea, tau leai ni folafolaga, a, tusa o le uiga o lau faamatalaga, pei o i o lo o tatia mai le ata o le foafoaga a le Atua, ia tatou malamalama. Faitalia tagata ia po o le a na faauigaga, a o lau na faauigaga. O au mea foi na e tolu sa maua mai, a, o tatou o tagata e talai. O lona lua, ua tatou malamalama, ia tatou omai lona nei, ua leva ona saofai Satani nei, lona uiga aua le tuumamaina, ma le mea lona tolu, ia e alofa. Ioe, ae le maua le alofa, le se aoga o le tatou polokalame. Ia, pei o le mea lena ou te iloa lea o le a tatou alu atu i se tatou pese. A, tatou foi mai loa lea faasolo le tatou polokalame, ou te iloa o le a tatou ta muamua i o i le fetalaiga ia Mulitalo, ia le tama o le Vaimauga, A maea lea, ia ona tatou sosoo mai loa lea i le tatou tofi Samoa. A faapea la e fina le vave mai ia Lealailepule, ia po o le tatou hero, la tatou muamua loa le hero i le tatou polokalame, e faapena loa ona tatou agai atu loa i Atatanoa Tesa. Ia, ou te iloa le tatou polokalame mo lenei aso Mike, ma se tatou pese lena faamolemole lava. Ave Ia, viiga lena a le Atua na saunia e le aufaipese o le ola toe fuataina, ia, mai o i Tafaigata. Ia, ou te iloa lea ua sui nei, fea lea ua sui ai nei le tatou falepuipui? Ia, lea ua i Tanumalala. Ia, ou te iloa, ia, o le viiga o le Atua lea ua faamanatu mai e tatou, ia, ave lou ola ia aoga. A o le mea lea na matauina, ave lou loto. A, ave lou loto ia aoga. A, aua o le ola ia tatou te iloa ia e le mafai, a o le loto e iloa ai le tulaga lea e te i ai. A, te logofia le tagata. Le lea na ou mafaufau i le loto. A, a faapea tatou ia tatou polokalame, a tatou faalogologo, a tatou faalogologo fina o tatou mai le vaega faaupufai lea o le FAST. A, ia ogasai. A, ogasai, ona le, ia, ona o te manatu, ia, ou te iloa foi o lau Afioga Laufili ma lau Fetalaiga Taialataua, a, ou te iloa foi o oulua te lua lilifa i le, a, ia Papa Setui, a, ia, aua o le mea lea ou te fai atu nei, ona e ta te alofa foi lea le faanoanoa, le tiga foi lea lona mafaufau, pei o le tulaga lea e fai atu nei, ia, lea ua aumai ia kama o le blue, a, ou te iloa ia, o la ua aumai kama o le blue i luga o le malae, ia mai tatou te faasoa o faafofoga. Fai mai ia Itasone Taleni, Lusefelo lea Isaraelu, gausu ia Pepelo le tamaitai Samoa, le ua maua ai King Pelo. Le a sou finagalo lau fili? Lau mic. I. A faapea o lena ua ua faatusaina e mai a tatou I. vasega foi ma polokalame i luga o le i luga o upega tafailagi. Ia, e masalo ia o le tulaga lena. Alio, ona o la e tau fix mai le mic, o le a sou finagalo i lea tulaga, le usuga lea ua faalogologo mai le vasega. Ia pei o gafa fou ia lea ua tulai mai le taimi lenei, o tusi gafa fou ia lea e i ai le usuga lena. Ia, ia pei lava e sao. E mataulia foi e le toe faatagaina ni gafa fou. O la ua i ai a le leaga ou te iloa o le gafa lea, e le se gafa fou. O ua leva. O le gafa ua leva. Mataulia foi le muamua lea na faamatala e le Professor Afualo ananafi. Ia, o Lusifelo, ese le lalolagi sa i ai muamua, lalolagi o agaga. Lagi o agaga. Ia, o le mea lea ua tupu, ua vaavaai atu Lusifelo, ia ua pei o se, pei ua vaai atu i le Atua, pei ua lui sau loa ia tafale uma ia tele o agelu. Lea la na maua ai se vaega tele o agelu. E le se gafa tuai la, a fou, o le gafa, a le gafa tuai. E le se gafa fou, o le gafa tuai. Lona uiga, a tau talanoa loa ia Lusifelo, ua leva ona tala le gafa o Lusifelo. Ia, o lea e tele foi Lusifelo lea tatou te talanoa faatasi. Ioe, pei o le mea lena e i ai. Lau Fili, o le a sou finagalo ua ola lou mic? Ia, e masalo e le toe tau faailoaina lea vaega Faialataua, aemaise foi lau Afioga Toleafoa i le Kapau Faasisina. Ia masalo o le tulaga lea e i ai tatou i lenei vaitau, ia, e le soifua ma le ola faakerisiano, e leai lava ni mea foi lea e tau fai ni auala sese ma ni auala piopio e fai ai ni mea e atinae ai se atunuu ma se lelei o aiga. E pei o le agaga lea e pei ona mautu ai foi le tele o mea lelei i totonu o si o tatou atunuu, aemaise foi o tatou aiga, aua o le o le mea foi lea lea na fau ai e lea na i ai Atamu ma Eva foi i le vaitaimi o le a le fuafuaga o le lalolagi, ia lea na fai lava e aumai lava e le Atua le ivi foi lea o Atamu fau ai Eva. A ia e fai la o Eva la lea o lea la na tuu ai Eva, a o Atamu lava o le ulu o le aiga tusa o le tama o le aiga. O le mea la lena e fai o lea e tatau lava ona tatou agai mai lava i tusitusiga foi a le Tusi Paia ma Afioga a le Alii. Ia aua a le lelei oe i le taitai o le aiga, ia e tele foi le faaletonu o lou aiga ma le siosiomaga i totonu o lou aiga. Ae a faapea e lelei lau taitaiga, ia e tuputupu ola pea ma o le aluga lena e uma lenei olaga o le savaliga lena e agai i ai. Ae a faapea e te faia e oe le taitai le mea i vaega foi ia e faaalatua, mea e le sao ma mea e silafia foi e le atunuu, ia aemaise le silafaga paia a le Atua, ia Ia, e le mafai ona tatou ola ai, ia, aemaise foi o lo outou soifua, e le mafai ona alu ai faapea si o tatou atunuu, aemaise foi lenei lalolagi lea i luma, aua e masalo pe toe tai fia ni tausaga foi o le soifua o nai o tatou tuaa ua leva foi ona latou silafia ma tau age mai le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia, a o lea ua oo mai i lenei vaitaimi ua matuai ese le suiga lea ua i ai. Aua o le mea tonu lava lea Taialataua ma Toleafoa, o lau vaai faale-matau fai foi i lou tagata, te ai o le mea tonu lea alii ua fefe le tagata ola i le isi tagata ola a ua matuai le fefe le silafaga paia a le Atua. Mo'i le saunoaga lau Afioga. Ua fai lava ma le iloa nei mea e fai. Mo'i lelei. Ua silasila atu lava e le talafeagai ma le amiotonu mea e agai i faaiuga, ia a ua le fefe lava ua fai lava ona o le vaaiga faaletagata i lenei olaga ma lenei soifuaga o lo o outou soifua ma tatou ola. Ia pei o se toe faaopoopo atu lea i le mataupu e pei ona e saunoa Toleafoa. I, ia pei o le fesili, o au la, ou te keke'e, ou te keke'e la i le usuga lea. Leaga ou te keke'e, e le, e le i usu se Lusifelo i le tina Samoa. O le, o le, o le, ae na usu le Lusifelo, na usu isi agelu. Aua o le mea lena lea na mafua ai ona tutuli mai, o amioga, amioga na. I tufanua ia na sa i na vaitaimi ia. Ia, lea tatou te vaavaai ai. O le lea la na mafua ai loa, na taape. E tusa la o le mea e whina le aoga o mai totonu, tatou malamalama ai, e le taua. Ke koe fia, a kai la koe fia fetalai ai ua le. Saunoa. Lelei. Tusa la, ia tatou malilie, o tapenaga ua uma ona tupu. Tapenaga ua uma ona tupu. Lea la e mafua ai ona toe fanau mai ia Iesu Keriso, a. Fanau mai Iesu Keriso i lalo i fuafuaga a le Atua, a. E toe faaola ai tatou mai, mai ia King Pelo, a. Ia, mai ia Figa Lusifelo, a. O tulaga la ia, e ala ona ou manatu, a, ia, ona o tatou Samoa, a, ia, lea sa faatoa taunuu atu le lotu i le fia, I le 1830, a, pea, ia, taunuu atu lava le lotu i le vaitaimi lena, le 10 aso Seneturi, a. Ia, a ua leva lava ona salalau le gafa lea, a. Mea la lena e mafua ai ona ou le ioe, a, na usu i Samoa, a. Ae o usuga fou la, a, lea ua oo mai i le vaitaimi lenei, lea la ua i Samoa, a. Lea na oo mai tonu i le 1830, o na la, e tatau ai ona tatou faaeteete, a. Ia, faafetai i le Atua, ua maua se autau, a, maua se autau o Keriso. Aua o le taua lea tatou te i ai, o le taua faaleagaga, a, o taua o agaga leaga, agaga Lusifelo, Satani, ma le fanau a le Atua i tatou, e i ai ma le au tusitusi. O le fesili la, o le a le tatou mea e fai? Mea muamua, ia tatou maua le alofa. Ia maua le alofa, atoatoa mea uma. Tatou faasolosolo atu loa lea i tufaaga foi a le mo mea o faamalia foi le maua le loto faamagalo, loto faamagalo. Ia, aemaise lava fai mai, alofa i le lua tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Ia, e mafaufau lelei, vaai faalelei tatou atunuu. Ae e te le i fia oso e te fia lelei i isi atunuu ma e fia tama polo, ma e fia tine polo, vaai i lou atunuu po o lelei. Lea ua tatou iloa lelei lau fili ma Taealataua i le amataga mai o nei mea tatou te talanoa ai, i tiga ma tama matutua ua faaseina, ua faaseina mai le la tausaga. I ka, i ka, le au talai la lea ou te fai atu ai, le au talai lea, le le upu lea, ia, ia, e i ai nisi mea e mulimuli mai, i ko age kemi o mea pepelo na. O lea la ua safa ai le atunuu i le taimi lenei. Ua amata ai ona leai se alofa pei ona e saunoa Laufili. Ua amata ai ona e vaai atu ua le fefefe le tagata i le Atua, ua fefe le isi tagata i le isi tagata. O mea na e mafua ai ona fausia lenei polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, avatu i ai viiga o le Atua, ma avatu ai mea moni, aua le faafofogaaga o tatou matua tausi. Lea la le toatele lava o tatou, ia malamalama se mea. Ia talia lea o tama ma tina fai lana faaiuga. Ia, ia leaga lea ua tapole solo e King Pelo tatou, alu solo i ma i mai. Leaga o mea na sa tagi sa fai, e alu solo fefeluai. Lea la na faaseaina le tele o agelu. Lea la e salalau ai le gafa na. O le uiga la o lau faamatalaga i mea ia e tulai mai, e tatau lava ona tatou tapena. I le tatou vaai i le faiga palota lea, o lea sa pau ai le tapenaga. Aisea? Ua tuu lava ia Satani e fai lona pepelo ma ana talaiga. O le a le mea ua i ai? Ia, moni lelei lau fili, ua oo i faamasinoga, ua le fefefe le Atua. Ioe. I lau tatou vaai i iuga soli Tulafono. E le faapea o tatou ni loia, ae o tatou, a o tatou o tagata o le Atua e fai tatou mafaufau. Ioe, e le faapea na faia e le Atua ni loia ma ni mea, na fai uma le Atua tatou, e tutusa uma tatou. Pau le mea eseese, eseese o tatou faamanuiaga mai le Atua. Leaga e le mafai e le loia ona fai mea e fai e le kamuta. E le mafai e le loia ona sau fai mea e fai e le inisinia. E le mafai e le loia ona sau tamoe i le 100 mita. Ioe. E eseese tagata ma latou, e le faapea la a faapea mai o ni loia ona faapea lea o latou. Leai, e tofu lava tatou ma tatou. Ia, o le isi tagata, e lelei o lona mafaufau, ae le se loia. E ala ona tatou faalogologo lelei ananafi i le faamamaga a le afioga i le Professor, e faatoa imeli mai lava le isi uso na fai mai, Toleafoa, o le vaega e fa i totonu o le faatulagaga, le tofiga o le nofoa lea, ia e malamalama ai Toleafoa. Ae faatoa uma ona faamatala e le Professor, o la e soli faavae. Ioe. E le i faatautoina le sui lea e ia tima le avai, e le i faatautoina. Lona uiga, e le o lavea i totonu o le taaloga. A o lea ua sau tofiga a le faamasinoga, lea ua faaui mai i ina Nora. Ua vaai la lau fili, mo mea o le eseesega mo meaalofa a le Atua. O fea la e i ai? Ia, na la tatou fakalitali se i afio mai pe maliu mai foi ia Lealailepule, a Rimoni Aiafi. Na ou fesili lea i ai po o se latou tapenaga i ai. Ia, ia te au lava ia toatasi, e tatau ona faailoa e keke'e. E keke'e. Ioe. Ia, tusa pe fai mai le faamasinoga o la foi ua contempt of court, ae keke'e. E leai se isi, ou te fefe i le Atua, na e sese. Ioe, o le atunuu atoa e tatau ona keke'e. E le faapea na o se toatasi e tatau ona keke'e. Aua ae fai e te iloa le mea nei, ae e te le faia, o le agasala lena. Afai e te keke'e atu, a ua i ai ni Tulafono ua ni lape ua uma ona faatulaga e le mafai, ae at least o la e silafaga a le Atua, sa e keke'e. Mea tonu lea na fai e le Afioga i le Taitai Sili atu o le EPA ma Lealailepule. O le a le uiga na to ai le matupalapala ia Lealailepule? O ia o le hero o le polokalame lenei. Sa matua keke'e lava i mea nei. O le a le mea o sau? E leai se sala. Aisea? O mea mai le Atua. Ia. Lea ua tatou iloa le mea e tupu, tatou o tatou keke'e, aua e leai ni sala. Ioe. Ia, lea ua maua le tatou keke'e atu i ai i mea ia e le sao. Ia, o pei o le tulaga lena e finagalo i ai, ae ou te iloa, e ese mea toe fia saunoa ai Leo? Leai, leai. Ioe. O le taimi lenei o lea ua omai tama i le pulu. Ioe. Ia mai, ua ofu mai foi lau pulu. Ioe. E iloa lava Toleafoa le pulu i lana jesi. Leaga o lana fai si malulu ua le ofu mai ai le pulu ua malulu foi tatou alii. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena, ou te iloa lea ua na ou vili ia Mulitalo, faatea le tatou Digicel, na toe agai loa lea i Samoa. Ia, le latou pese lea, ia malo lava le faafofoga. Ae ou te le i liliu atu lava e faatalofa atu i le matou vasega. Talofa e i si matou vasega. Ioe. Vasega ia e matua ou alofa ai lava e faasino ai ma faatau ai le lauga i lenei aso. Ia, e muamua lava ona Paula Banks, faatalofa atu i lau Afioga i le Augafaapae o le tatou polokalame i Christchurch faapea foi tina matua ia Penani ia Faasu, ia ma latou uma ua faapena ona fai le latou mafutaga, tagata matua Siani Seloti, malo lava, malo le tatalo, malo foi mo alofaaga Miti Edward, faatalofa atu Tris Esera, manuia lava le tatou polokalame, faapena foi Tris, ia faamalu ai, malo lava tina le faatasi mai i le tatou mafutaga, faamanuia le Atua Tina Taiana, malo lava le soifua Tina, faafetai le agalelei i le tatou mafutaga Tina. Ia Sapelu Maai, ia o oe lava o le siamupini o mea tau alofaaga i fatu lanumoana, ia ma lou talo ia ma lou fua Samoa. Faafetai tele lava, ou te le vaai atu lava ia Sapelu ma se isi lava fua e faaluaina le fua Samoa. Tele o tatou, te vaai atu o fua Isaraelu mai, a, se, ioe, te ua fua Isaraelu pe le a ni Isaraelu, tatou o Samoa. Pe le sauma o la moe, ia, fetalaiga i le ia Leulumoega, ia, malo lava soifua Toleafoa, faatalofa atu ia Mike faapea foi ia tatou paaga ua tatou faatasi i lenei aso, Pulasi Mauala, lau Afioga i le Faletua, ia, alofa tele atu foi i le Afioga i le Tofi, ia, po o le feagaiga foi o le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua, le Susuga ia Esau Mauala. Ia, o le matou mafutaga lena i lenei aso. Sinava, Sinava, malo lava Sinava, malo le faatasi mai. Ia faapea foi ia Sita Sione ma le mafutaga i Lower Hutt i Niu Sila, faafetai lava i nai tama matua ia Pitone, ia faapea foi Aso Fa ma i latou. Ia, o le matou vasega lena i lenei taeao, ia Isa Tone, Isa, Isa Tisone Taleni, ia fai mai, ia Manaia ia o le manatu lena, ua ou fiafia ai lava ona ou te iloa e faatupu manatu. Ia, e toe faafoi mai le tala atu a le fofo o lau lava lena masalosalo, ona o lea faatoa oo atu le talalelei i Samoa, ia a o le gafa ua leva ona taape. Pei o le mea lena ta te, ae manaia le finagalo Isa Tisoni faatupu manatu. Vaeluaga Seupule, malo le faatasi mai, faatalofa aloaia mai foi i le tatou polokalame, faapena foi Vaeluaga, faafetai tele lava mo sao taua o le tatou mafutaga. Manaomia tele o tatou fesili fia ave i le tatou afina lea ia Lealailepule pe a oo i le taimi e sau ai Lealailepule, ia loa i ai foi ma nai fesili ua tuufaatasia foi e Laufili faapea foi le fetalaiga ia Taialataua, ia Tina Taiana, ia malo lava, ia faapena foi Tina, Fulasi Mauala, Felesauma, Revelation 14, faafetai tele lava, tatou te iloa o le faiga palota lea ua lata mai, ia ou te iloa lava, ia o le nofoa lea sa i o le FAST, ia, taimi nei, ia, ou te iloa ia tatou uma lava ua tatou talitonu i mea o tupu, tatau ona toe faafoi mai le nofoa i totonu o le HRPP. Ia, faapena foi ia Paula Banks, Bert Joseph, si au, ua Bert lea, o ia lea i o i Polani, ia, i vaega akau Amerika lea e finagalo mo le filemu o le lalolagi. E i ai la le afioga ia Manusina Bert Joseph. Bert Joseph sa mauaina lou imeli mai, se faamalulu atu si ou foi, na mauaina ou faitauina lou imeli, ia se taimi ou tali atu, a o le tulaga lena, ia aua tatou te alamaia fua ia le pola e motu i tua, pei foi ona outou fautua mai foi ia Toleafoa, ia tatou onosai. Ou te iloa lava ia o lo o silasila fofoga alofa o le Atua i le tele o nei mau mea, ia o fautua mai Bert ia te au, ua toatele o tagata o lo o faaleagaina au i luga o isi polokalame. Ia lea la ou te fai atu ia Bert, aua le popole, a, e le afaina, ou te iloa o le tele o le faalaina o le tele foi lena o le Blue Boys e mai totonu. O le vaiaso lea pe te i ua silasila mai ia le atunuu, a, ua toalima atu lau boys o le Blue ua faatasi mai. Tia Sione, Aposetolo mai Niu Sila, malo lava le soifua, faamalo foi le faatasi mai. Ia, o le tulaga lena ua i ai le matou vasega i le taimi lea, o le a tatou alu se tatou pese, valu loa lea ia Mulitalo, foi atu loa i Samoa. A, e tele tatou mataupu nei, o lea ua uma ona faamalamalama e le Professor le afa o isi mea ananafi, ia o nei la, faamalamalama atoa mai le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia ona tatou filemu ai lea i lenei vaiaso. Mike, se tatou pese faamolemole. La ua sa outou faafofoga mai i le aufaipese a Siufaga Falelatai, ia, pei ona lagiina ma usina mai outou silasila maimoa mai i ai. Ia, a o agatu pea ma le tatou polokalame i lenei aso, ia, Laufili, o viiviiga uma ia na ma malaga na Toleafoa i le 2010 ma le 2012. Ia, sau loa ou koma ae malaga atu pau faasina i galuega ia, ia, lea ua taua tele. Ma e le se galuega faigofie le malaga i Samoa i nuu ma afioaga e, ia, aua le faalauiloaina o viiga o le Atua i lea nuu ma lea nuu, aemaise ia susuga i faafeagaiga ma aemaise foi afioga i faipule i Ekalesia Katoliko, tiakono, ia, aemaise foi afioga i patele, alii patele, ia, ua soo ai Samoa i galuega a le Tapaau Faasisina e fiu malaga ai tele o tausaga, lea faatoa toma nei ina ua oso le faamai ma, ia, a ua anoanoai ma tele ia polokalame pei ona pueina i tausaga tele ua mavae, ia lea ua faasolosolo mai pei ona ou faalauiloa foi, ia, o le Maota lea ua lagi ai ma faatuina ai viiga ma pese o le Atua. I le tatou polokalame lea ua pei ua ata faasolo i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ia aemaise foi ia aso o le vaiaso e maleifua mai Samoa i Ausetalia nei, ia, o lo o faafogafoga ma silasila mai i ai le paia o le tatou atunuu i lea tafa ma lea tafa o le lalolagi, o lo o maua ai le faasalalauga a le Maota o Samoa Viiga i le Atua. E ese le manaia, Laufili. E moni lau fetalaiga Taialakau. Aua e pei o ta te matau atu foi alii, e le o se mea faigofie alii le galuega sa lua tauasa mai i tausaga ua mavae ma vaitaimi foi sa taumafai mai ai foi lena kaleni foi sa i ai le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi lau fetalaiga i le Falefitu i le E le faigofie. Faamaopoopoina alii o le tau tuufaatasi o ata o nai aufaipese foi ma aemaise foi o nai alaalafaga taitasi o si o tatou atunuu i Samoa. Malo alii, matuai matagofie toe manaia o le lata faalogologo ma le matau atu i le manaia foi o fatuga i le ia vaitaimi i le e le o toe maua e le o toe tutusa ma fatuga i taimi nei ua pei ua alu foi le atoa. Aemaise lava le tatou atunuu i Samoa, e ese le faalogologo i fati o lo o lagiina ma taina e Ekalesia taitasi, e ese le malie. E eseese foi mai nei ma latou foi fatuga, ia peitai o viiga o le Atua. A o ou manatua se tasi o afioaga na ma o ai ma Toleafoa. Na amata mai le taeao tea le 6. Amata ona pue autalavou o le lau le faailoa le Ekalesia, le Ekalesia Katoliko. Sau lava le taeao, po le po, na o sina koma e fai se vaimalu, ia. Alu le po atoa, toe malama le isi aso la lava e alu. Ia, ua ou vaivai. Ia, tulou lava le faafofoga mai a Samoa. A o le afioga i le Tapaau Faasisina, se tagata e malosi tele. Leai se vaivai, leai se fia moe. Ia, na o le ipukofe lava e tapa i ai, ma se faguvai, ia, ae alu lava le pue. Ia, ma lana tala ia te au, faaaoga le ta taimi lea na ta mai mamao ai. Fai ai uma, ia, ua malie gaosi ma, ia, e i ai ia Ekalesia i nuu ma afioaga e malaga mai i inei e launch ai le latou faamoemoe. Ia, e i ai foi ia afioaga e malaga Toleafoa e fai Samoa. Pei o lea la ua taunuu le miti, ia, ua faafofoga le tatou atunuu ma e maimoa mai. Ia, lea ua faasolosolo atu ia polokalame pei ona tigaina i le tele o aso ma tausaga le afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, lea manaia tele. Fiafia foi i ma faalogologo i viiga o le Atua mai lea Ekalesia ma le Ekalesia i le tatou atunuu pele o Samoa. Laufili? Malo i lau Afioga foi o i lau fetalaiga Kaialakau, ia aemaise foi le Afioga i le Tapaau Faasisina foi i le galuega fita foi sa feagai ma oulua foi i ia foi tausaga ua mavae. E matagofie tele alii le faalogologo atu, ia aemaise foi le faafofogaaga i si o tatou atunuu i Samoa i le manaia foi o o fatuga ia aemaise foi o le faatinoga foi lea o taga i le siva mai le faaleagaga i mea o pesepesega faa-evagalia ma tulaga faapena, i le maoae foi o le kalegi sa i ai ona i o tatou alalafaga i Samoa i ia vaitau. Ia, e moni lava. O le, e i ai le tausaga na ma o ai i si o matou nuu i Fasitootai. Na alu le malaga a le matou mafutaga i inei. Ia, e pei lava o Toleafoa na taitaia ma ia ma matou fesoasoani. Alu matou malaga faatali mai e le faifeau a o Taitaifono le Susuga ia Lale Ieremia i Malua i le Ekalesia. Ia, aemaise foi o la e faifeau i Fasitootai si toeaina. Alu matou malaga tali mai, foi mai, ae matou o ma Toleafoa e momoli le piano. Fai mai le toeaina, Toleafoa malio ou te manao i se piano fou a lau aufaipese. Ia, ma lua silasila mai ua leaga ia le sound system o le falesa. Ia, Luke maua mai mea nga ma au ma lau fanau. Koe alu loa ma malaga i le tausaga sosoo ai. Ave le piano ma le sound system fou o le falesa. O le Aso Faraile na ma taunuu faapipii i le Aso Toonai ae Aso Sa le Me. Faiga mea a le a le itu lea, leaga le lavea mai ai ia Nofoalii, Leulumoega, Fasitootai, Vailuutai, Faleatiu, Satapuala, faasolo i le Vaipapa ma Sina ma i ina i Gafili. Ia, e fai i Fasitootai le lotu, malolotu ai, na tu ifo lava le toeaina o lale faasilasila i totonu o piano fou lea a lau fanau. Na malaga mai le afioga Tapavasi na Taialataua e momoli mai, ia na faapipii le, ia lea ua i ai System totonu o le. Ia, ua mimita le toeaina. Ae fai le ma galuega i le Aso Toonai, o la e fai a latou pese. Ae toe savali mai toeaina fai mai Toleafoa Malio, toe nai afe atoa matou 100,000 o le tausaga. O le matou me, o le matou me o le tausaga o le faiga me. Ia matou o ai fai atu, ia se i iloa pe maua se mea pe leai. Ia na ave lava le ma tupe. A foi le fesoasoani nei. Ia sao lava, 100,000 le tala le faiga me. O le isi lena mea e maofa ai le loto Lofi, o le foai o tatou tagata. Foai o tatou tagata i le galuega a le Atua ma le faatalalelei. Ia, e le o oti lava se isi. La e soifua ma ola, fiafia le fanau a le Atua. Ae pei o le tala lena e mafua ona Anu lava le tautua atunuu foi, aemaise foi o le auaunaga, le auaunaga sa feagai ai lau fetalaiga, ia aemaise foi le afioga i le Tapaau Faasisina i tulaga foi sa i ai. Ia o lea e vaai atu e matau atu foi, ia e le o maualuga lava le masina i lo lou soifua malosi ma le atoatoa o lana ia, aemaise foi le afioga, e pei lava, aua e pei e sese lau matau e pei ou te vaai, e matau atu e ailoga ua atoa se lua au i se tai 50 po o le tai 60 lea ua i ai le lua soifua. Toeitiiti lava. Aua e le mafai ona, e le mafai ona le tali, aua so o se mea lelei lava tali e taua e fai e le tagata. E manuia le upu foi lele, o se mea lelei e te faia e mulimuli mai lona taui. E le ma o tatou e mananao foi lele na ona fia fai lava nei ae manao e tali taeao. A. E le mafai lava ona galo le upu foi lea a tatou e alu aso ae sau aso. E manatua pea, malo lava le tautua atunuu foi i le polokalame sa feagai foi ma lau afioga ma lau fetalaiga i tausaga ua tea. A Toleafoa. I, lea ua lua vaavaai mai, ua uafu lava a. Ia, o le mafuaaga o faapea au, ua le iloa lau telefoni. Ioe, na ou sau paka lau taavale. Ia, a o lea ou te manatua na sau ma le telefoni. Lea la ua oo i le taimi e vili ai mulitalo. A lea ua leai se O le isi telefoni. Ia, a o le faalavelave foi, e i ai uma lava numera uma i le telefoni. Ona ou nofonofo lea o mafaufau ia Mulitalo ma lana ata pau tupe, le finale, tai pei lava o le mea lenei i le telefoni. O lea la ua ou talitonu nei i i, e ese le taua o le telefoni. Ia aua ana leai le telefoni, e le mafai ona ta fesootai ia Mulitalo i le Digicel, o le laina lea o lea ta te fesootai ai. A o lenei taimi ia Mulitalo, ou te manatu, ia, lea ua matou Faatasi atu foi ma le Afioga ia Laufili, ia aemaise foi le fetalaiga i le Falefitu, le fetalaiga ia Taialataua, ia ua le mafai foi ona auai mai le tamaitai o le Maota ona o tulaga lava le maua lava le malosi, masalo po o le vaiaso lea. Ae faatalofa aloaia atu ai i lau fetalaiga Mulitalo i lenei itula, fai leo Toleafoa ma Fofoga Taumoli foi ma le faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le atunuu, aemaise paaga o le tatou Digicel i lenei taimi. Talofa Mulitalo. Mulitalo, ua maua mai? Ia, faatalofa atu i lau fetalaiga i le Fofoga Mua o Vaimauga, Mulitalo. Mike, I think it's your end. Talofa Mulitalo, ua maua mai? Ia, Ia, lea ua maua atu. Ia, faafetai lava. Ia, ou te iloa, ia, o le tatou laina ua faaletonu matou i inei i matou uaea nei. Ia, ou te iloa lea ua maua fesootaiga. Ia, tuu lenei avanoa ou te faatalofa aloaia mai ai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa. Faafetai lava. Ia, faatalofa atu foi i le paia o lo outou vaa se tolu, aua foi le afio o lau Pili, ia, o le paia aua le aiga e tolu, Malo Sina, Malo Malietoa, ia, Maopu, mamalu lava lea ia Luatua, le Faialaga i le Tuimasaga, ia, le mamalu o le Faletolu ma ia le Gautaala. Ia faapea foi le malu mai o le tofa i le Tuua, aua le Falefitu, ia le paia lava lea i le Aiga Taulagi ma le Maopu o le Tuiaana, ia tainane le Falefitu ma le Falepasito, ia o le isi totoau foi o Samoa. Ia paia si o tatou atunuu, matou faatalofa atu, ia paia lava masani aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Too o le Fua. Ia faapea foi le motu Sae aua le motu o le Faleagafulu ia Sua ma le Vaifanua, Fua ma Itulagi Saole ma Saleaaumua Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua. Ia faapea foi Auvaa o Tutoa ma Aliifagatui. E lava lea i tama le Notele o manatu o sa ma faiga. E amata mai le oneone seia taua le oneone sina. O le mea taua, ia, nounou atu ia faatino tausala. Ia, ae matua le tuu i le aufaigaluega, i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, o lo o faafalelemalu so o se fatafaitaulaga. Talitonu foi o lenei aso o lea ua maea ona toto le niu i le tuaoi, Ia, o le faatagiu o le lagi aua le manuia o tatou tagata, ia lea ua see malie lo tatou saulalata foi i le ogatotonu o le aso o lenei tausaga. Malo le soifua manuia i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, lau fetalaiga le Fofoga Mua o Vaimauga, malo foi le onosai, malo le lavapapale. Ia, manatu foi o lo o manuia lau fetalaiga ma le paia o lo outou aigaalii, ia, i Samoa i le tatou atunuu, aemaise foi le faafogafoga tapuai le auauna paia a le Atua, faauuina ia ma o latou faletua, so o se tafa ma so o se Peteli. Ia, manatu o lo o taufai tutusa i tatou uma le agalelei faasoa mai le tatou Matai i le lagi. Malo lava le soifua manuia Mulitalo. Malo lava, soifua manuia. Ia, Mulitalo, ou te iloa lea ua ua matua uafu lava Mulitalo. Lea foi ua e fetalai foi i tulaga ooooga foi o le malu foi e faafeiloai faaleaganuu pei ona masani foi le faafofogaaga a le atunuu. Ia e le tuumamaina foi leaga e faigata foi o oe e te tausia Tufaeono ia ma Tama o Asi ma Patu, le aiga e tolu, ia aemaise foi le mamalu ia Tamapua, ia faapea foi Manoniamaga, ia le mamalu lava i le Fale Malietoa, ia Fuata pei ona tatou iloa mai lea tulaga, le Faleogo o Letenaga ma le Tutolu o Sagaga. Ou te manatu ua ou afu ona o le mafua mai o lou popole ne i te i ua le iloa lau telefoni, a o la e i ai le numera e fesootai atu ai lau fetalaiga Mulitalo. Ia lea la ua faafetai foi i le fetalaiga foi i le Falefitu aemaise foi le Afioga ia Laufili, ia pei o laua na ua sefea ita i lenei aso. Ia ua ta le maua se taimi e solo ai lau afu, ia ona o tulaga lava o le popole a o lea e faafofoga le malu o le atunuu. Ia e leai se mea o i ai, masani foi tama ma tina matutua ia Toleafoa, ia ou te iloa o le a magalo ai foi se faale-migao ma se faale-anoano foi i le silafaga foi a le tatou atunuu. A o le tulaga maualuga o le tatou polokalame, Mulitalo, ia ua mai lau fetalaiga i lenei taimi, aemaise foi le sao o le Koviti i totonu o le tatou fale o Vaimauga. Ia, faafetai vaega le saunoaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, o lea e faafetai i le Atua o lo o manuia lava lenei itu o le vai. Ia, o le agaga fiafia foi ma le agaga faafetai. Ia, o lo o maua pea le malosi ma le saogalemu. Ia, aua e le o po malae le tulaga o lo o i ai le, ia, le faamai o le gasegase o le Koviti ma le agaga faaaloalo. I, e foliga mai, o la e faafofoga mai lau fili ma, a, pei ua masani Mulitalo ma le Koviti pe leai. Ia, pei e le ila toeaina i le faamai.